Naidi mosung pokoi thangani kokya sini ani kronor joton nukhana mangtham sini Maharaja Bir Bikram Manikya bo kaisha Tripurani adunik yakeba modern architect of king dagosa tini bini 79 death anniversary o jorawo sung tini bono muitu khlaiye bini besabtiro a jorawo nakebo devrma jamatia riang kaiping molsom manikri haisi social tiprasa jotono hani basa hanai sung sini bubagrano sung tini kobangma bini laibumana sana thangke sungse sabaya je tabo Agartala ni je planning khaimjak je city abo bini bisinti snamjak tai je Agartala ni Birkhung Nokhla yakaba airport 1947 hai jorawo bini second world war joroko choritung a joraro no bo snamai kaisa sini desh bidesh guriman yagolo bomo haikeno bo kaisa nugui phaikya Tripura hasteni oroni tongkosong lukur bo salja mo haikeno thangla ju khainani bagai nangnai hini wanchoi ne bo airport samja kobang ma bini nini koila sohor nini Kamalpur diom hai jagal kobang ma airport islamic lamani abosun kokoro bogoi thangmaya jinis abo bongnani phan jmani haisi aboni bagai bini thimani salo bini sungoro bono muitu khaiei bono tini khumbok laika o khumbomani pandao tongosini Takarjalani honorable MLA service jitkoloi tongosini 17 Pekarjala জন্মদিন honorable MDC tongo former minister amai khai joto odosram amchaini kami lukuroni joto bororo tini boro muitu khai ajaga bono ang poinai sini joto Tripura hasten lukuroni banyo pogoita thani sini bubagra sini be khai glamani se pogonani oma pongani kokya bothai tini hamo hai salo sale angkha khayomo tini sara Tripurano khaijagai tongo sung gabang ma jagaono abon munyang sa nayo je mo hai mangthongrok kaijegya teibo gabang ja kaijegya mo sungte promote ma khainai hai kasini upcoming generation of pogoi thanai om hai mangthongrok ubikok sanan thang gangkai abo politics na turnani muchingya ubikok sanan thang kai bubagrani bisingti ti pramotha 2021 sarkar khaimani yagolono om hai mangthon gabang ma takjaka tai snamjaka tai install khaijaka even jompui jala hai amchayo asik bisi khaijek yang tomani bubagrani sarkar di pramothani sarkar tongfruno ajagawo jeng jompui jala bo tabu sung mangthong manka tabu angaro thangnai aro thangai bubagrani mangthong humbogai sampai